Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Selamat pagi Amang dan Inang. Kepada pemilik kendaraan B Shalom. Oras ma dihita salhutna. Ada orang tak mulai ibadah tadi minggu manoguton. Martang yang naho mahita di bagasan rahata. Martang yang mahita.
Amin. Tapuji ma tuhata marende mahita sian bukende nomor 8 ayat sada do rasa rodi ayat 3. Mar hite-hite guarni debata ama. Dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tondi perbadia. Natu mau palangi dohot anoon. Amin. Saya ingot ma ale Jehova. Akadenggan ni basam dohot asini roham. Asasian narobi do akai.
asa unang marsurak-surak akka musukku midaau, ale debataku marhaposan tuho doau, saya unang pailaau. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale amanami para si roha na sumurong. Debatani hatuan nami. Huingot hami do diakarion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami, jala parbadiai mamikiri sudinati naon nai. Patandahon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohan nami. Hasa hupompomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohan nami. Jala sapua saut hami lomoni rohani nama nobus hami. Asa martua hami marhitesiani rodi saliling-liling na. Sai patu pamai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Patik dihita di minggu reminiscere di hari mingguon imasian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon hari minggui dina ono mari maulah hamu nasa si ulammu alai anggo ari papitohoni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro dipinahammu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe namangibati hutam. Ai dina ono mari do ditopa di bata, langit do tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papitohoni. Di baheni do umbayna di pasu-pasu di bata Jahoba. Hari paradianan ni jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon di habiari rohatta di bata.
jala ikon holong rohata di bana, asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata, ikon badia do hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata, tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangido gogo mahitasian debata, lau mangulahon patik nai. Ale debata, saya pargugui mahami, mangulahon naombar tu patik me. Amin. Tato poti madusata nagodangi di jolo ni tuhata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Saya mar pangulahi maroham midahami. Dibayani saya se sama sude dosa nami. Dang adong nahu pasangahon hami dukon ni asini roham hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tu jolom dibahani pasonang jala apuli mahami akan hinop hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo tu hasisaan ni dosa. Alani pangalsyot tado humbahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajatat tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangat ta. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma didebatan na digejang. Amin.
Jesus sahat muluki salelengi elengai ngabrohon au endehon ma endehuna ibaruda sonami tinggi tunjupang Jesus Tuhaki konina mangajariya karban marlas nirohao sonami tinggi tunjupang Jesus Tuhaki. Amang inang nagabi epistel dihita di minggu reminiscere di minggu manogoton emasian Filipi bindu tolu mamukasi ayat 10 pitu saha di bindu 4 ayat sada marsikap soring mahita manjaha jala di ayat parpudi rap mahita non manjaha rap sitiruau mahamu ale akadongan jala pamanat hamuma akan amar parange songon hami siti romuna Ai sonong jot-jot hudok tuhamu dalam anggun wae mardongani lundo torok do marpahalao gabe musuh silang di Kristus hamagoan do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata si hailahonon na dihasangapon akkana ditanoon di parwahon Ai di banua ginjang dosa bulota siani do tapaima si pangulu kita Tuhan Yesus Kristusi paubaon na do daging tanah leaon gawe doson daging na nasangapi hombar tu hagogon nai ay tarpaduduk sado saluhut na tu ibana rapita ope hamu akadongak kuna hinaholongan jala na hinasiholan halasan ni rohaku jala tupalhu songoni ma marsiohot hamu di bagas Tuhani hamu aka haholongan imasatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala na upeopsa amin. Tidak kom maha porseotai songon na hinatidak kon ni dongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehova
Ido ama pargogona satu dosan. Na tumopa langit dohotano. Au persea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah nasasadai. Imana tinubuhan ni si Maria. Nagabe-gabean si Antoni Perbadia. Adorang soho bubuan. Ido tuata na tumau na bernit di paman ni silatus. Na matetar pajal do ibana di hopinar silang. Na tua tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patuluhon. Na mana itu surgo lahundul tu siamon di bata Jehovah. Amanai pargogo na satu dosani. Di sima ibana pa mamula sogo tu tanoon. Manguhumi alak na mangolu do na mate. Au persea di tondi Perbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria atau pani ala Kristen akan abadia. Do dia sesani dosa. Do dihataina mandok. Mulak mangolo sogo daging ni halak dong mate. Do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Horas, selamat hari Minggu. Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 10 Maret 2025. Partang Yangan Week, Rabu 10 Sia Maret 2025, masuk pukul 10 Sia Week penggilingan di Bagasni keluarga Yuda Simanjuntak, Boru Purba, Jalan Aneka Elok D7, nomor pitu Penggilingan Cakung, Jakarta Timur. Wik Rawasari Cempaka Putih di Bagasni keluarga Nyonya Pardede Borusiaan, Jalan Cempaka Putih Tengah, Tolu Plutolu nomor 10 Sia, RT 015 RW 04 Jakarta Pusat. Wik Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Nyonya P Simanjuntak Boru Sinaga, Jalan Sinar Jaya, Gang Sinar, RT 02 RW 10, nomor 10 Walu, Patokan, Klinik Yunda, Jakarta Timur. Hari Kamis 20 Maret 2025, masuk pukul 10 Siawib. Wik Utan Kayu Kayu Manis UKKM di Bagasni keluarga Toga Frans Samosir Boru Nenggolan, Jalan Pramuka Raya nomor 4 Sahat Onom, RT 10 Tolu RW 0 Sia Utan Kayu, Jakarta Timur. Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni keluarga Sintua Paul Sabar Tambunan, Boru Sipahutar, Jalan Sunan Kesepuan nomor Tolu Rawamangun, Inganan Partangyangan, Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Sekolah Alkitab Parompuan SAP. Sekolah Alkitab Parompuan SAP HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Angkatan Pitu tahun 2025 naing dibuka. Pendaftaran mahasiswi baru Angkatan Pitu Boima di Patupa Marhite online dohot offline sahatu tanggal 30 Maret 2025 di Kampus Gedung Lembaga Pendidikan dan Pemberdayaan LPP HKBP Distrik Pitu DKI Jakarta, Jalan Selat Bali Sesada, nomor 12, Kapling Angkatan Laut Duren Sawit, Jakarta Timur. Kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Gedung Sopo Marpikir, Lantai Onom, Jalan Damai Sadan, Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur. Narasumber IMA Pendeta Rina Borusiahaan, Inang Sandra Sidabutar, dan Inang Silvia Sirait, nomor HP Boima di Jaha Harotas Tikting, nong di Parade, Manang di web HKBP Rawamangun. Katekisasi Sidi Khusus, naing di Patupa Huriatama kelas Katekisasi Sidi Khusus. Pendaftaran dibuka sadarion 10 Maret 2025 sahat hari Sabtu 22 Maret 2025. Nanaing mandohoti Sidi Khususi Boima mendaftar jala mangisi form pendaftaran di Sekretariat HKBP Rawamangun dohot syarat
Ruasni HKBP Rawamangun jala dibuan mas surat pengantar sian sintuawik manang surat sian gereja asal molo sian gereja na asing manang surat pernyataan. Umur minimal 25 tahun saat pendaftaran. Naung manjalo pandidio nabadia atau baptisan kudus. Mandohoti pengajaran dohot aturan di Huriata HKBP Rawamangun. Seksi Kemasyarakatan HKBP Rawamangun. Hombar tu program dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2025, Seksi Kemasyarakatan HKBP Rawamangun patupa pembagian manang penyaluran bingkisan Idul Fitri tu warga na adong di sekitar gereja dohot di sekitar gedung Sinantam imana merayakan Idul Fitri jala di Patupama hari Jumat tanggal 21 Maret 2025 pukul 14.30 WIB di Ruang Lukas. Pelayanan ibadah Lapas Cipinang. Kamis 20 Maret 2025 pukul WIB Seksi Sending Marturia HKBP Rawamangun patupa pelayanan ibadah Lapas kelas Sada Cipinang do tema hati yang bersih kunci persembahan yang benar sianats pesalmen manang Mazmur 50 sada ayat sia saat 10 tolu diulahoni pendeta Osator Simanjuntak MTH. Ruasna tambah Minggu sadarion tajalo dogabe ruasna tambah ima keluarga Iwan Santoso Nababan Inang Nursis Buru Sidauruk Rap Dohot 2 Yanakona Nasida Rosian HKBP Resort Tungkal Ulu Jambi. Alamat Jalan Waringin 5 nomor 20 Tolu RT 005 RW 02 Utan Kayu Utara Jakarta Timur Sianwik Utan Kayu Kayu Manis. Keluarga Agung Tamtam Sanjaya Butar-Butar Inang Farida Juliana Boru Siringo-Ringo Narosian HKBP Resort Salembaran Banten. Alamat Gang Dada Pitu Kayu Manis 5 nomor 25 RT 006 RW 04 Kayu Manis Jakarta Timur Sianwik Utan Kayu Kayu Manis. Keluarga Jaya Batu asal Siregar Inang Sinta Utami Boru Simatupang. Narosian Gereja HKBP Resort Sipirok Distrik Tagapsel Sumatera Barat. Alamat di Jalan Haji Mugeni 2 nomor 28 Pisangan Timur Sianwik Pisangan Gading Raya. Tuhatama nama masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata Tarlumobi di Joloni Tuhata. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nong pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pawata bayan sangap di kuarna. Songonima tikting di Huriata minggu sadarion moliate.
Kameni debatana sumurung sian saluhut daroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana ni haholongan ni Tuhata Yesus Kristus namarpungu di bagas joroon songoni namangihuton parmingguon melalui live streaming manang di dia pehita amanginang barita nauli na sahat tuhita di minggu sadarion ima minggu reminis ere nenet do sian pesalmen 27 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom songonom ma didok disi takas ma tapayhud-ihud. Jehovah do panodangiku dohot hatuaoku tungi sema habiaraku Jehovah do partanobatuan ningoluku tung mida ise maau biahaton molotung ro akaparjahat mangarongrong au na yang mangaton sibukku aka sisosak au dohot akka musuku gabe martinggangan donasida jala marragean nang pe marhoron-horon parangan akka namanuku nau dang dihabiari rohaku nang pehehe parmusuon dopak au sepos do rohaku disi sadado naung hupangidohon sian Jehovah saido hulului naing mia nau di bagasan joro ni Jehovah saleling mangulu au paidaida hinadinggan ni Jehovah dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joronai ai diodingi doau di bagasan udung-udungna diari hinamago ditabunihon doau di partabunian ni udung-udungna tudolok partana botoan doau di panakok asa madirgak uluku mida musuku akan humalia ngau jadi pelehonokku mah di bagasan udung-udung nai akapelean puji-pujian marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jehovah ido sahat ni turpukta hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion gudang do naboy mabahen mabiar hita di bagasan ngoluta si ganupari pola lomos biahaton mabiar bobonosan taidama amang dohot inang mulai sian akayanakon muna akapahop muna namet-meti mabiar dohita marnida perkembangan pertumbuhan masa depan nasida apalagi di hamajuon ni teknologi di bagasan tikion media sosial yang semua orang bisa terbuka melihat dunia partiktokan yang kadang-kadang tidak menyajikan hal-hal yang tidak mendidik bagi anak-anak.
gudang mabain siga pikiran niak kaya nakotai, gudang mabay siga aka pangalaho niaka yana kota marhite media sosial yang tidak terbatas pada saat ini. Eso marroha dope nga diila kamu opungate tu pahapumunai handphone. Ini pung, duduk ya pung ya, tenang. Opung sebentar masak dulu ya. Hita do mangaleho nih. Sonang dotong ibana sadari pe taulaw ta sonang do. Alay ragam ma di ida disi. Taidang mamusi amang dohot inang kemajuan ni teknologi marhite artificial intelligence manang AI intelektual, rekayasa intelektual. Manait rohan ya kaya na kota parsikola. Imah manait rohan na sida dang mar serius benasida mar siajar. Mulu na julo amang do inang diandalhon Google do atembah Google. Adong naso binotona buka Google. Semua ada jawabannya sekarang. Disi. Sonari amang dohot inang tumimpo sian Google ima marhite AI intelektual, rekayasa intelektual nakanin dakolan pengetahuan sabing medisi. Akaya na kota parkulia sonari mabay skripsina, mabay tesisna. Dia bikin proposal, seminar proposal. Tolong buatkan saya seminar proposal dengan judul ini 3 detik boleh diselesaikan. Tolong buatkan saya. Judulnya tesis saya ini, tolong buatkan bagannya. Nggak dibuat baganna dohot isina. Dang sungguh kamu na julo kanamang do inang. Hola mabe judul pe, dungi sub judul na, dungi isi ima dalam bagian si keprisi manang bapi bergumul iba berbulan-bulan mabain. Sonari dang biamang 3 detik selesai. Sonari pe molos adong naso dipahami hamu, taringo tuhatan ni debata buka hamu AI sadetik boy dialusi. Bahkan sonari parjamita yang mungkin selama ini mengarade jamitana bisa berjam-jam, sonari 5 detik selesai. Alay marjiwa doi. Adong do jiwa ni, adong do pakilalaan ni, adong do todini dang. Hola bahasa Batak nama naso diterjemahon. Kita buka AI, tolong buatkan saya dalam bahasa Batak dang adong do pebo ibana. Dungi suku manon AI. Do agamam, didok do desi, saya tidak punya agama. Hebat nai sonari amang do inang, mabiar hita. Marnida saluhut nai, nabui manait, roha pikiran hapor syaun, niak kacolma di bagasan partikianon. Mabiar dohita sonari amang dohot inang dung sidung yanak kotay sikola mangaluli karejo mah. Didok na tua-tua mah. Ay marukila doy beda dung tamak yanak kon di baon.
Tumagod do iba pasikolahod daripada mamikiri mangalului karejo. Dakuboto na si Tongi sonari perekrutan gudang BUMN ate. Alia kaya nakoton pesimis do ninna do. Cemana lain ng pendeta 1000 di mendaftar, 1 orangnya itu diterimain lah. Itu pun ordalnya ordalon orang dalam ninna. Sistem yang tidak baik sehingga menjadi ketakutan bagi kita akan anak-anak kita yang mungkin dia juga salah seorang yang berprestasi di sekolahna. Mabiar dohita sunari akaya nakotai nang diaka kenaikan ni jabatanna, prestasina, karirna, songon natadok naking sistem yang tidak baik. Dakuboto amang do inang boha molo di swasta, molo di negeri ra, ya atar songonido peate. Jadi adong do istilah nami tiki mahasiswa di dok ai paripe tinggi do tong ini nak mulai do paripe tinggi maaf sekali amang do inang maaf ilmu pencila maun ipe tinggi do tong ini nak dan ipe na secara indeks prestasi daun termarsiat tu sadoi tiki hami mahasiswa ai paripe tinggi do tong sampai sonari do istilah ai paripe tinggi do tongi. Mabiar dohita di sistem yang tidak baik nakanin. Taida manang songoni dia kena toras yang menjelang lansia. Mabiar do sonari hita akan atoras baru naing audung batuan non. Maaf sekali amang do inang. Holong dorohannya kayak nak koku tuau. Sotung superduli na sida. Sotung di pasop buaw di masa tuaku, sotung di abolok ko nao. Bahkan sonari orang Batak nggak berpikir lebih maju selangkah ke depan. Ya Pak Jupang di Sadapanti Jompo, dia seorang yang punya karier bagus, karejuna denggan, secara ekonomi finansial dia oke. Alero ibadah tu panti jompo, merhua hoinang tuson, melihat panti jompoon, latu diai, molo matua au ngamar sakka pai kom masuk tuson, puasa. Saya tidak mau sakit hati kalau anak-anak saya nanti tidak peduli. Tumagom mapanti jompon hu bayar, adong dohep ku mabayar. Aleso nangau. Bolo na jolo tebu do pedi halak Batak, mabay na toras na di panti jompo. Sonari dangbe. Mabiar dohita amang inang marnida saluhud akan namasai. Jalaboy doy dipakai simbolis mangela-ela roha pikiran hapur siaw ni jolma. Jalaima digombarhon di bagasan turpukon nakanin. Na digombarhon ni par spesalmen ima marhite akka parjahat. Dido iba na naking di ayat 2 roa kapar jahat mangarong-rongau naing mangaton sibuku. Dia itu lidok marhorok-horon parangan akan manuku nau hehe parmusuon dopak au. Jala didok di ayat 5 ari hinamago ninna disi dohot molo taida amang dohot inang de 10 do ay nunga di tadi kondamang dohot daina ngau alai di jakon jahu bado au gudang nai hape
Na digambarhon parpesalmen dison ima aka parjahat, ima aka musuh, naboy mga ronggom hita, naboy mangela-ela, roha pikiran, hapor siyauta, dao siyan Tuhani. Molosongoni naking aka, sitaonon hamaolon, naboy mabay kita mabiyar, alay marhite turpukon, takas do di hati dakon parpesalmen, taida di sinaking di ayat tului, dido ibana do dang dihabiari rohaku, sepos do rohaku disi. Tidak takut, aku tetap percaya. Nang pemarong-rongon parangan nakamanukunau, dang dihabiari rohaku, nang pehehe parmusuon dopak au, saipos do rohaku disi. Buhado ya mang do inang buy masa. Tang babiyari bana, dia do kuncina, do resepna, nang peruak kamuso ni si Daud, nang mamuno ibana, nang nakanin mangaton sibukna, marhite Saul, marhite anakna, siap Salom, marhite ngulu ni anak kay nakon na, mabayin pikiran na susah, alay dido ibana do, dang mabiyar au, alaniyaha amang doho inang, kuncina ima, ala panadaon na takas di debata, dang mabiyar ibana, persea, berharap, merasa aman, tentram, hapiragam sitaonon hamaolon, nanyadupan ni parpesalmeni. Ido nahina tidakon ni parpesalmen di bagasan turpukon. Di hati dakon ibana do marhite panadaw na isi do dibata di bagasan nguluna imana parjulo di dok nakanin Jahuba panodangi, Jahuba do panodangiku di dok desada. Tuhan adalah terang, Tuhan adalah cahaya. Buasa di dok songoni amang do inang. Ala jujudo aka masalah, parukilon persoalan narongom, na taadupi, boy mabahen gabi gulap pikirata. Ido teh amang do inang, gulap pikiran. Gabi dang taboto ahananaeng si bahenota. Boy do aka persoalan-persoalan na taadupi di bagasan ngoluta gabi mapait gulap ng parnidaata. Ay ditutupi masalah do hita. Tumipo do biarta siyan pos ni rohata tutuhani. Pitor parjulo do sura-sura na negatif ro tu bagasan roha dohot pikirata. Buah manaeng, sungguh dia manaeng. Sarupa sungguh kita, hiadora hita mang do inang mamakireben nabirong kan? Tung matanyari pinida gula do kan? Bedo da, matanyari ni da mamakireben na gula pi, gula do. Sungguh ni mangulo ni colma. Disosoni aka persoalan, disosoni aka sitaonon, disosoni aka parsahiton. Gabelomos mabiyar hita, alay taingot ma amang dohot inang, ketika semuanya terasa gelap oleh masalah dan kesakitan, Allah hadir memberi terang. Idodidok di Pesalmen 110 sia ayat 105. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku, terang bagi
jalanku. Hatami do nagabe sulu-sulu diau. Dohot hati uron di dalaku. Tidak ada yang lain namang do inang. Iko disido hita mardalan. Molo pikirat tayo ta pangasahon, gugut tayo ta pangasahon. Pasti gulap do pikirat ta, gulap do nang akka pakilalaata. Alay molo sodang ni Kristusido. Disihita mardalan na kanin, hatai sulu-sulu di dalam tenagulap, tubuh mas semangat. Roma inspirasi, dapat ma akka jalan keluar. Alani amang do inang. Moloro persoalan si taonon di bagasan ngulum. Maaf sekali amang do inang, unang papudo mate. Unang menjauh, gabi sumurut to sian parsauranmu dohot debata. Swadong labana innate. Emer pungudo iba. Masuk Naomi, masuk lansia, masuk punguan ina Kamis, punguan Gloria, punguan ina Sola Gracia, masuk punguan nama. Alai. Si tawono dang marna sahe ninna. Ringgas doi bamar minggu. Sudahlah dang adong lapatan na namar Tuhan ini nate apatis. Ya. Gabe dang adong be pakirimon putus asa ibana. Alay marhite sodang ni Kristusi. Unang papodom roho tubagas joro ni debata. Jala rawatlah persekutuanmu melalui doa kepada Tuhan. Asa disidoro sodang hati urun mabain tiur pikirata tiur rohata dausyan roha imana madele putus asa apatis bahkan dausyan roha mengakhiri hidup dengan jalan pintas. Nagula do pikiran ni anong halak bunuh diri kan? Tang diboto hasi ulah honon na. Alay molotorang do pikiran na. Hape hita na lagi sehat pikirat ta. Maaf amang tadok do enawoto may. Bau to dotong molo golap pikiran dohot parnidaan. Iban na tiur do pikirat ta. Iban na taboto dang denggani salah doi. Napaduahon di hati dakon para pesalmen do dison jauh bado hatuauku keselamatan do didok naking dia sadetong. Jauh bado panidangiku panodangyoku dohot hatuauku tungise ma habiaraku. Pergugu naso hatu dosan ibana na boy paluaw kita sian ragam niya ka situasi kondisi yang paling kritis sekalipun. Ingot amang Daud malua do sian pangalileon ni si Saul. Kondisi yang sangat kritis. Songoni molo taida amang barita masa di Bibel tai Imam marhite Daniel dohot akadonganna Sadrak Mesak Abednego dalam kondisi yang kritis malua do nasida sian ima baba ni singai dohot sian api namar nala nalai. Ro Raja Nebukadnezar taida mah songod dia de Batam paluah ko molo adong do de Batam. Taida mah songod dia ibana paluah ko. Atik na paluon na doho manang naso paluon na. Alayah di do si Daniel. Molo tungpe dang di palua de bataaw. Alay dangulo aw marsobba tuho. Ancaman antara mati dan hidup
jala di sido debata marnida rohana haporsyauna, sehingga dalam situasi yang kritis Allah melepaskan dia dari maut. Taida amang do inang sielia na disarihon de batah ibana marhite pidong sigak, burung gagak yang biasanya dia memakan bangkai. Alay boy ibana marmudu-mudu ngulu ni si Eliai marhite parsuruan ni de batah dalam kondisi yang kritis. Jala umarga siania mangdo inang dada di palua hita imasian nama baik kita hagogotan di tonga-tonga ni Portibion holan malua sian parmaraan malua na sodapot mangan ale marga siani nungaro Jesus gabe si palua hita rasi-rasa di bagasan tikion. Cala ido masuk kita tu minggu-minggu para Paskah marhite mingguta reminis cere. Cala napatuluhon di hati dakon para pesalmen do disi jauh bado partano batu aku, benteng hidup perlindungan mersiadu do col masunari neng mabain asa aman. Neng aman ati amang do inang las dorhata molo aman, nyaman, tentram, sonang pakilalaan. Di bahema CCTV di jaya bukan? Ido teh di bahaya CCTV di kantor. Dungi asa aman di bahema maaf setabi emang panangga nagarang. Hola rojol ma, hola nianggo uap ni jolmai pitor digonggong. Asa aman napuna cewi dungi ahma di bayi musuh mang do inang di bayi makuci na berlapis-lapis gembok yang besar sampai tulu gerbang jawi, gerbang utama, gerbang di tonga, gerbang muse di pituna ibaen terali asa aman habe tong do kebobolan panakot dungi musi asas aman jolmai di baima security. Dang tanggung security on setiap sudut ni jawi di baen. Pintu samping, pintu depan, pintu belakang ada security. Ya. Asa boha, asa aman. Alay dang aman. Di bae CCTV naking amang do inang asa hupanton non pangurupi. Laho mamareso, laho ima merawat nyon pahuputaw na temang do inang geleng na. Alila mi bahain CCTV lem lomos do iba na. Say maus matusi si malolong na di kantor nga buhanay nina. Kabilang sunang iba na makarejoy karejo na. Say maus ma CCTV on na madibering turus. Ternyata tidak memberi ketentraman. Ternyata CCTV itu tidak merubah manusia untuk lebih baik. Ala justru gabe biara do jol matu CCTV sonari siat Tuhani. Sotong macam-macam di gereja dah. Molo adong tinggal barang ni dong amu unang buat. Aya dong do CCTV ni gereja taninna teh. Dang nama biara lani Tuhani ala dong do CCTV ninna. Ternyata tidak merubah manusia untuk lebih baik. Justru manusia lebih takut kepada CCTV daripada kepada Tuhan. Alay ahado di dokar pesalmen disonnakanin molotung perikop akka pengamanan natabae ni naking di Portibion alay termatas do guguna jalalam malodo akka parcahati. Lam malodo amang do inang. Dang sonang rohatta. Idu bana di hati dakko ni bana. Holam jauh bado parlinggomaku. Holan jauh bado parodingadingaku.
asa sonang rohaku. Dibayan bajuna Presiden isi dotehei, dibayan anti lapis, ya peluru ya bajuna, mobilna alehona tebak dotong mate. Karena sesungguhnya itu terbatas. Gabi mabay susah do pikirata, dang sonang rohat tamang do inang alay marhite panidangion ni parpesame di panadaw na tatakas di debata. Jahu bado partano batoan di ngoluku tung mida ise maau biahaton. Tuhan adalah perlindungannya, Tuhan adalah imanakanin partano batoan, Tuhan adalah tempat yang membuat dia tenang, nyaman, sonang rohana. Asa ido ditogihon minggu remini sere, saya ingot ma akadenggan bahasa. Saya ingot ma ali jahuba akadenggan di basam. Nanenet sian Psalm 25 ayat 6. Nama bain hita tetap tenang, aman, dame madalani ngulut tahun. Ima turus tajuhon amang doina. Saya ingot ma ali jahuba denggan ni basam. Dohot asin ni roham. Unang alang asin ni roham tuau. Sapala nung di pamalupo sahitu. Sapala di pararho nguluku unang alang asin ni roham Tuhan. Paluasa madala ni ngulukon. Natotong mabaikku panodangiku hatuauku dohot partano batuaku. Asa disima naking tahida imahobar tutop ini minggu tai paidaida hinadinggan ni Jehovah menyaksikan kemurahan Tuhan. Marhite molodung tabahen do naking debata panodangita hatuauta dohot partano batuan disima hita menyaksikan kemurahan Tuhan. Alay molodang daput dang tabahen Tuhani ima panodangi dohot hatuaun, dohot partano batuan, manang dang mangulu hita di bagasan Tuhani. Dang taidai dengan bahasa ni Tuhani, kita tidak akan melihat, menyaksikan kemurahan Tuhan itu. Saya tong do gugut tak, saya taye tong do ima parbinoto atai, saya taye tong do hamalo otta. Dohot lan akan asing. Idu bana di hati dakon de opat, sada do nang hupangiduhon sian Jahuba. Saido hulului neng mian au di bagasan joro ni Jahuba saliling mangulu au paidaida hinadinggan ni Jahuba dohot mamikiri ganup sugut di bagasan coronai. Namar lapatan do yamang do inang molo digambar hon naking disi ima sada nang hupangidon senjo sai hulului neng mian au di bagasan joro ni Jahuba salilengau mangulu. Neng mangulu mian hita di bagasan hasitongan, di bagasan habonaron ni di bata, di bagasan asini rohani di bata. Jala di sima hita naking ima mamuji mamalu parhinaloan, mamuji di bata dohot pasahat akapelean puji-pujian songon nani dokna di ayat onomi. Ketika kita mengenal Tuhan di dalam hidup kita, syanima tarojar rohatta, lahu pasahaton nakapiliatta, mamuji ibana, maredde hita, mamalu parhinaloan, mamuji Jahuba di dok dia onom, asamar dirgak ulukku mida musuku akan nahumaliangau, jadi pelihonokku mah, di bagasan udung-udung nai akapelean puji-pujian maredde maau huhud mamalu parhinaloan mamuji Jahuba. Amin martang yang mahita. Tuhan Jahuba di bata amanami namarha bangsa di Banua Gijang mauliati ma di pasah rohanami Tuhan di lehoko di hami hatam nagabi bohal ni ngulu nami diragam ni akan nama baik kami mabiar alani dosa ni colmai, alani hajahaton ni colmai Tuhan, ale marhite-hite hatam, songon panidangion ni parpesalmen,
naing songonido panidangyon nami diho, dang mabiar hami, dang biahatok kami, molohodo panodangi nami, molohodo hatuan nami, molohodo partanobatoan nami. Jala disido dapot hami gugu na mardapot-dapot, las ni roha na manotong di bagasan ngulu nami. Alani Tuhan marhite-hite todim di bagasan tikyon, patau mahami mangulu di bagasan hatam. Jala totong makatidakon menyaksikan kemurahan Tuhan, marhidi saluhut ima nahuida hami di bagasan ngulu nami siganu pari, na totong hami mangulu di bagasan ho. Pasu-pasu mahatam, pasu-pasu ruas ni huriam, disudi akka parukilon, disudi nang akka pakirimon nasida. Songoni akka dongan nami na di bagasan parsahiton, na mungkin di bagasan lomos ni roha, di bagasan biar, di bagasan tahutan, jala di bagasan nama bonosan, bahkan mungkin di bagasan nangol-ngolan nasida, paimahon hamamalum nasyakko, tuhoban hami Tuhan, Jos Martin Manalu, marucahan si Majuntak, Dumarama bulan hutagalung, Roni Elias endehon tinambunan, Nyonya Hasibuan boru silalahi, Ferdinand Manurun, Kenjo Alvario Yosep Lubis, Raja Adventus Siloktonga, Situa Nyonya Manik boru Sitanggang, Nyonya Huta Barat boru Gultom, Pesta Tampu Bolon, Calon Situa Herianto Sinaga, Nyonya Tobing boru Manik, Herlina boru Situmorang, Felicia Huta Uruk, Donald Pancaitan, Ferdinand Sitanggang, TP Simajuntak, Jackson Pakpahan, S Simbolon, Nyonya Sinaga boru Simbolon, Rumintang boru Hutasuit, Situa Bungaran P Siregar, Ebenezer Manurung, Rustioria boru Sitanggang, Serefina boru Nenggulan, Nyonya Tambunan boru Hutagaol, KMC Hombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Binsar Sihaloho, Situa Las Maria boru Sirait, Ferdinand Manurung, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Robin Naik Pasaribu, Nyonya Huta Barat boru Raja Guguk, Nyonya Helga Panggabean boru Manalu, Balocong Pangaribuan, Mangantar Tanbunan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Situa SP Hutasoit, Las Maria boru Pancaitan, Perlindungan Sitompul, Doho sudia keruas ni huriam, naso tarsurat duarta jemaat nami, nasubui hugari hami sada-sada, manang di dia penasida, di bagasan nakka pengobatan, perawatan, penyembuhan, asiroham Tuhan, tanganmu nalaboki mamacama pamatang nasida, mamasu-masu akka usaha na pinatupan ni keluarga, dalanmu laho pamalupon nasida, hobar tulomoni roham, songoninang disudia karuas ni huriam, senamet-met na magodang na matua, disudi akka ulaon na di bagasan sa minggon, tuho mahu pasat hami, asa mardongaton ho hami mangulaon sa luhut na, di bagasan asini roham, tarpuci maguarmu alani asidoho dinggan ni basam, mga sahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amin. Tapuji tuhata marhiti na maridde hita siyan buku ede 360 ayat sada duhot ayat na mangihut laus tapasahat mapiliata. Di
Hai deho naik namangihut jongjong mahita. Datangnya konma peliata ale de bata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohok na saulibasa na moliutus hupasata hami mai sian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sejalo mega be uap na khusus di julum pasu-pasu meja laramoti asa huparhasea kami pilihanon pati bulhon harajaun muri tonga-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu ami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say penarbadia magwarmo, seroma harajaunmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, si samadusan nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.